Ok. Nos ta resa. Tata Santu, nos ta yama bo danki, Tata. Awe tardi, o Dios, ku nos ta bai kontinuá na studia e les seis. Kompañá nos den dje, o Tata, pa nos por mira e tema aki, e aktitut di e santunan. Kompañá nos den dje miéntras ku nos ta bai ta studiando. Nos ta pidi bo kompaño atraves di bo angelnan, bo Spiritu Santu, pa por guia nos den tur e bèrdat. Nos ta pidi, Tata, den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Mm. Amen. Mi bai camino se keda, laga mi bai. Mi skip e siguiente. Ai, mi lo bai. Ok, ya basa nos a touch e partinan aki. Un santu, nee wak. Mi otro mi basa nos a keda. Sí, nos a keda ginanan. E actitud number tres. Ok, mi sa si tin ruman por bisa mi e un resumen chikitu di lokual ku nos a trata siman pasá. Mi wak si nos stay. Sa kon mi ta kon mi ta bou op riba dje. Aha, den chikitu, un resumen chikitu. Sí, ruman, un resumen chikitu. Mi ta touch siman pasá. Sí? Nobody? Guarda Ok. mas, Salva, nos ta papia di, ya. Ku no ta abo mes tin ku gaba ku, no ta abo tin ku gaba, ta Dios tin, ta hende tin ku mira e aktitut kambia den bo. Mhm. E Ya. parti ne a keda han. Ok, ok. Sí, esei nos a touch tambe. Ja, sí, nos a papia di esei. Ta hende ta yama bo hustu, santu i no bo mes. Mhm. Ah, sí, tambe nos a atendé. Ok. Nos sigui ora ei. Nos ta bolbe lese, mi sa tin un di boso ke lese, Dos Korintianan 12, 6 te ku 7. Ta desir. Dos Korintianan 12, 6, Pasobra si mi kier gaba, lo mi no hasi kos di bobo. Pasobra lo mi papia e bèrdat, ma mi ta laga esaki, pa asina ni un hende no pensa mas di mi di loke e ta mira ku mi ta, òf ku e ta tende for di mi. I pa i pa motibu di e grandesa sobresaliente di e revelashonnan pa e motibu aki, pa warda mi di no halsa mi mes, a wòrdu duná na mi un sumpiña den mi den karni, un mensahero di Satanas pa bòfta mi, pa warda mi di no halsa mi mes. Juist, tremendo. Ke men di e santu no ta gaba òf halsa su mes, aunke tin motibu. So ora wak Pablo, e ta tin motibunan pa gaba, manera el a bisa, òf ya kon e ta trapa Cristo, kon duru e ta trapa Hesus, right? Kon el a el a risibí sota, kon el a kai será, Dios a sak'é, kon el a e barko a kibra ora e tabata riba dje, kon el a pasa hamber, pasa riba laman. Den tur eseinan, pero tambe kon Dios a kura hende a traves di dje. Kon ta tin un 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 mucha homber ku ta skuch'el e papia, a kai fo'i dje bentana, fo'i dje bentana anto el a muri. Pablo a drumi riba dje, hasi orashon, el a lanta bèk fo'i morto. Men ta konan grandi, eh. E homber aki Dios a hasi a traves di dje, a traves di su bida. Ya, hopi hende tambe el a splika dje palabra. Nos bisa saserdotenan, reinan. Ma el a yega hopi leu ku e evangelio, eh. Pero den tur esei e por a halsa su mes, eh, sintié mas ku tur e otro apòstelnan. Pasobra el a bai, el a bai mas dip ku nan, e otronan a bai. Pero. E dia sinki, un mensahero di Satanas pa bofta mi, pa warda mi i no halsa mi mes. Hopi importante eigenlijk e parti aki ta. Ta un actitud hopi cu mester den nos tambe. Pa no halsa nos mes, aunke tin ora tin motibo. Right? Ok. Bueno, nos ta sigui. Un santu no ta gaba aunke e tin motibu. Laga nos res'é den Filipense manera loke nos a splika hoy. Tres, Filipensenan tres, kuater en adelante. Si tin un ku ke les'é, a lo ménos, laga nos bisa, a lo ménos kuater te ku ocho. Mi ta lesa. Filipensia tres, kuater, Ounke ku ami mes no por tin motibu di tin konfiansa den e karni, si algun otro hende ta kere di por pone konfiansa den e karni, Ami muchu mas. Si, sinku, sirkuns, sirkumsida? Sirkumsidá. Sirkunsidá, si. Sirkumsidá riba e di ocho dia di e nashon di Israel, di e tribu di Benjamin, un hebreo, hebreo i hebreonan, en cuanto ley, un fariseo, en cuanto celo, un persiguidó di iglesia, en cuanto e husticia cu tin den ley, un culpa. Ma tur cos tabata ganashi pa mi. E kosnan ei mi a konsiderá komo pièrdè pa kousa di Kristu. Mas ku esei, mi ta konsiderá tur kos komo pièrdè kompará ku e balor superior di konosé Kristu Hesus, mi Señor, pa mi kende Pa mi, kende mi a sufri pierde di tur kos i ta konsiderá nan komo basura, basura, pa mi por gana Kristu. Juist. Men di kinan nos ta mir'el kon Pablo ta splika, eh. El men di, Ami muchu mas. Mi tin konfiansa den tur e konan ku el a pasa, eh. Tur e konan ku Dios a hib'é den dje, yud'é den dje, Dios e por a halsa su mes, sinti su mes masha kos. Right? Pero e no a halsa su mes. Esei ta un aktitut hopi importante. Ok, dus nunka e ta sinti ku e mes, dus un santu, right? Un berdadero santu di Dios, nunka ta sinti ku e mes ta bon. I ku e ta sin piká ounke e no ta hasi piká. Ora nos ta yega na un nivel kaminda ta kuminsá sinti su mes ku ya el a alkansá kaba, ya el a yega kaba, e ta te aya. No, e ta gewoon krese den grasia. Pasobra ora bon ta Kristu su hustisia, nos a studia esei. Ta e hustisia di Kristu ta lokual ta wòrdu butá riba nos, ta esei ta loke e Tata ta mira. Nos propio hustisia, anke ki bo hasi, e ta keda ku e mancha. Right? Ta keda ku e mancha. Anto, dus e mancha di piká òf e mancha di inhustisia. Dus nos mester di un hustisia fuera di nos ku ta shen por shento perfekto pa para den bista di un Dios, laga mi bisa shen por shento santu, sin piká, hustu shen por shento, e men di nos nos no por para, nos ta kai chikí. Right? Anto p'esei nos mester di hustisia di Cristo. Anto p'esei nunka nos no por yega na un level di sinti ku ei nos a alkans'é a lo shen por shento. Anke t'esei nos tin un krese den dje si, eh, dia dia, dia dia krese mas, krese mas. Pero apesar kon leu ku nos por yega di ta, Tòg nos un por yega di bisa, wèl, nos ta kla kaba. No sé, pidi ta komprendí porque men manera ta bisa kinan, aunke bo tin ku yega di ta sin piká, pero bo no ta claim ku laga nos bisa si bo bo a yega dje leu e, pero bo no por claim e tòg. Por manera su ta danki na Hesus ku e ta te ta yuda bo pa bo biba e bida. E bida nos no por biba riba nos mes. Ay, nos naturalesa no ta permití nos biba. E naturalesa ki ta piká i gusta no ta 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 e naturalesa divino tin ku dominá esun di nos pa nos por biba den obedensia. Ok, sa si tin pregunta kinan, riba e pidi aki, me ku nos sigui na Isaías 6, 5. No? Ruman ku kier lesa Isaías 6, versíkulo 5? Isaías 6, 5. Sí. Ora ei mi a bisa, Ai di mi, pasobra mi ta ruiná, pasobra mi ta un hòmber di lep impuru, i mi ta biba meimei di un pueblo di lep impuru, pasobra mi wowo a mira e Rei, e Señor di ehérsitonan. Juist, ke men ai di mi, so mi ta ruiná, Isaías ta bisa. Dikon boso la mira Dios? Wak e versíkulo bisa, Mi wowo a mira e Rei, e Señor di ehérsito. El a wak den un vishon, lógikamente. Anto ora el a mir'é, di, No, e por e, ke ora e mira e gloria di Dios ei, e ta bisa bo den versíkulo uno ku dos, ku e kola, e, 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 sí, e kola, e rabo, kola, bo sa manera e mantel, Sí, dus e kola di e mantel a yena e lugá, e santuario. Anto, ora el a mira e gloria di Dios, el bisa, E, e, un hòmber morto mi ta. Right? Mi no a pretendé, anke siendo un profeta, ku no, mi ta, mi ta para gewoon den presensia di Dios. Ta, ta mi ta e hòmber. No. El a bisa, mi ta ruiná. Daniel nuebe kuater, wak e ta bisa, I mi a hasi orashon na Señor mi Dios i a konfesá i a bisa, Ai, Señor, e Dios grandi i temibel, kende ta warda su aliansa i su miserikòrdia pa ku esnan ku ta stim'é i ta warda su mandamentunan. Hustisia ta pertenesé na bo, o Señor, ma na nos un kara yen di bèrgwensa. Wak e? Dus Daniel, sí, Daniel anke un homber, Bijbel bisa e tabata masha stimá mes pa Dios, pero e no a claim e kos ei komo se mi ta kla kaba. El a hasi orashon pa e i e pueblo i el a bisa nos a peka, nos, inkluyendo su mes aden. Nos a mira aktitut di Daniel, aktitut di Isaías sí, i otronan. Mhm. Ok, nos sigui wak number sinku. Mas serka Dios e ta, òf mas serka Dios nos ta, mas malu nos ta mira nos mes. Nunka e ta sinti ku e la alkansá tur kaba of e ta perfecto alo perfecto kaba. Laat ons wak un Pablo ta bisa, si mi dera ta Filipensia, laat me wak. Filipensia, eh, Filipensia 2, Filipensia 3. Mi sa di un boso ke lese? Filipensia 3, e no ta riba pantaya. Nee, wak. No, riba pantaya, Filipense 3, 12 i 13. Ah, nos kuete 15. Filipense 3, 12 te 15. Mi ta lesele. Oh, Sí. dal bai Bench. No ku mi a alkansá esaki kaba òf ku mi a bira perfekto kaba, ma mi ta hasi tur esfuerso pa mi por gara e loke pa kual ami tambe a wòrdu gará dor di Kristu Hesus. Rumannan, mi no ta pretendé ku mi mes a gara kaba. Ma un kos mi ta hasi, lubidando loke ta keda atras i aspirando na loke ta dilanti. Mi ta hasi tur esfuerso pa alkansá e meta pa haña e premio di e yamada selestial di Dios den Kristu Hesus. P'esei, laga nos tur ku ta perfekto tin e aktitut aki, i si den kualkier kos boso tin un aktitut diferente, Dios lo revelá esei tambe na boso. Amèn. Amèn. Ay, tremendo. E manera ta kaba na djeseis, sin embargo, laga nos sigui biba na e mesun nivel ku nos a alkansá kaba. Ke men di, no ku bo no bo no tin ku òf bo no mester ta alkansando nivelnan haltu, sí, klaro, kada dia mas ta un trapi e ta, nos mester ta subiendo e trapi di grasia, pero no ku nos a yega shelu kaba, nos niun no a yega na shelu kaba. Manera Pablo bisa, no ku mi a alkans'é, pero a bisa, mi ta aspirá sí pa loke tin dilanti. Right? Manera ta bisa den Promé Korintio nuebe, binti kuater en adelante, ta aspirá pa loke tin dilanti, olvidando loke a keda atras. Dus, den otro palabra, e ta bisa e ora ei, sí, no ku a bira perfekto kaba. Ke men, no sa komo e parti aki, mi ruman. Algo ku ta hopi importante. Ku nos no ta perfekto ainda, pero nos mester traha riba dje pa alkansá si. Sí, sí, sí. Pa, un, un kos. Sí. Pero wak, e, e, e perfecto, nos bisa tin offline, bisa sinki, um, den e parti di santificacion of santidad, e ta, e ta un crecemento, e ta un, un kos ku bo ta keda bira mas, nan bisa sinki, mas manera Dios ke, mas segun su semehansa. Bo ta keda Laat me bisa tiki tiki e cambio ta keda bin. Right? Primero bo ta, ja, bo ta keda crece. Anto, pero e crecemento ta continuo. E ta un cos cu bo ta keda subi e trapi. Subié, subié. Te ora, n'e final, te ora cu Cristo bin. Ke men, mientras tanto esey no a yega of cu nos no cera nos wowonan prome cu esey, nos mester ta alcansando stapnan. Right? Anto ya, den kada un di nos su bida, kada un di nos ta otro den nos proseso di kresementu, tin ta krese mas lihe, tin ta krese mas slow, pero e punto ta ku nos no no por kana yega bisa ku ey, mi ta kla. Mi tin. So, tin ora bo ta dal kai dos trapi ta bai abou, bo tin ku bole subi e dos trapi nai bek. Sí, ta kono ku ta pasa. Juist. Bo komprende? Anto, P'esei Pablo ta bisa laga esun ku ta kere ku ta pará duru, pará, mihó e tene duru p'e no kai. Ora bo ta pensa mas haltu di bo mes òf pensa ku, ey, mi ta kla, mi ta kuminsá pechu haltu, bo ta bin abou. Ora bo bin abou, bo ta bin abou duru, so bo ta haltu no. Bin abou duru, enton enan ku por ta riba trapi number tres, Trade number tres ta para wak bo bin abou bisa ata. Amo ku ta grita te den laria ya te a bin bou i tin bole kuminsá di nobo bek. Awor ku mi ta na tres mi ta bayendo di kuater awor e ta subiendo trade number un bek. Ke men di bo ta bin bou duru eh. Bo ta hopi alto. Dus p'esei mes nos tin ku keda konfia Dios den e proseso aki. Proseso. Enton mas nos hala serka Dios Mas nos bo sa subi nivelnan, bai trap sinku, trap seis, treit, shete. Mas bo hala serka di Dios, bo ta mira bo mes kondishon. Bo ta mira ku bo falta, bo ta karesé di e e grasia di Dios. Bo ta manera, no ku bo ta hasiendo malo, so bo ta kresiendo den santidat, pero tòg komo ser humano bo no ta bai mira bo mes lo sufisiente. Right? Anto ta importante. Pa ki motibu? Pa nos no gaba. Right? Pa nos no sinti ku ah, mi ta mihó ku Esther, mi ta mihó ku Clary. No, no. No, nos no, nos no tin mag di sinti nos asina. Ok, Daniel 8, 17, anto si un hende ke lesa Daniel 7, 28 dan. Nos kuminsá ku 8, 17. Ken ke lesa? I el a hala serka di e kaminda mi tabata pará, i ora ku el a bin mi a haña miedu i a tira mi kurpa abou, ku mi kara te na suela. Ma el a bisa mi, Yu di hende, komprendé ku e vishon tin di hasi ku e tempu di e fin. Ya es tremendo, nos rece otro tambe. Aki e revelashon a terminá. Pa loke ta ami, Daniel, mi pensamentunan tabata preokupá pa mi, preokupá mi mashá, i mi kara a bira blek. Ma mi a tene e asuntu aki pa mi mes. Ok. Ke men kon Daniel a hasi? El a tira su kurpa abou ku kara te na suela. Ke men di, ya, ke men di esei ta mustra tambe e humiashon, eh, baimentu abou kompleto. Nada ku hende sinti ku, ai no, mi ta kla kaba. Ah, ku ta pa otro hende, ku ta pa brother kende, of esei ta pesaya, e mensahe aki ta bon ku kende, no. Kada mensahe ta bon pa nos mes. Comprende? Ok, wak awo. E ta bisa mientras. Wat wil Ja. Mientras mas cerca e matutina ta bisa, Hesus mas defectoso bo ta aparesé den bo propio wowonan. Pasobra bo ta bisa, so bo bista lo mira mas kla, i bo imperfekshonnan lo ser mirá den su amplio i distinto kontraste ku e naturalesa perfekto di Hesus. Esaki ta evidensia ku e delushonnan di Satanas a pèrdè su poder i ku e influensia bibu di e spiritu di Dios ta despertando bo. Hopi tremendo e parti aki. Mi ruman por a ke splika e pidi aki? Nos a komprondé bou di dje. Hopi importante den e lokual nos ta studiando aki. Sí, nos nos a catch e. Mm, e ta bisa di e hende ku realmente ta santu, pero bon, nos e wòrdu yamá pa ta santunan. Right? Ami ku bo. Santu sowieso no ta e kos pa bo mira, no? Ku Iglesia Katóliko ta siña ku ya, nan ta hasi un hende santu despues un par di ratu ku e tin morto, nan ta wak algun punto entre komillas I ta bisa, No, e hende aki nos ta deklar'é santu. Lastu nos ta kòrda di e hóben, nos ta kòrda nan a deklará un hóben santu, un hóben di Argentina. Argentina ta ta fiumi. Nos a mira el, esun di e hóben? No, mi no a mir'é. Mi ta kòrda ku e muhé, pero lei wak un poko. E hóben Ja. Als ik keer dat doen. Sí, juist. Ah, el a muri ku 5 aña. Advertisement ta kita. Nee, dan tin ke koe ta bezig. E yama Carlo Acutis. Si mire? Sí. Carlos Acutis, God. God's influencer who died age 15, declared a saint by Pope Leo. Dus nan a deklar'é, a tega ei, el a muri na 2006, 20 aña pasá. El a traha un website pa plama catolicismo su siñansa and is credited with two miracles. Ja, ja. Yes. Nan a tar un tiki, nan a bisa si ku nan tin deklar'é. Pero ya, nan a deklar'é por fin santu, pues awor aki bo por hasi orashon na dje, etcetera, etcetera. Yes, pero en fin. Nos a mir'el, Carlos Acutis. Sí. Yes, e mester sinti e hoben, nan a deklará, pero atrobe e hoben ta morto, eh. El a muri na aña bintiseis ku diesinku aña. Dus, pa katóliko, un santu ta un hende morto. E mester wòrdu deklará dor di e iglesia, pero te kaminda ku nos a studia nos a mira santu ta un hende bibu. E hende ta muri komo si e ta si e ta santu, e ta muri den e kondishon ei, anto e ta spera riba e resurekshon di Kristu pa e lanta. Pero for de rest, entre su morto pa Hesus su binida, e no tin rekuerdo, e no tin nada. E tin e ke men di su, kon e bisa ku ei? E, e, Samuel, sinta pa bo kai. Sinta pa bo kai. Sí, ya. Un dia ta morto, e no mira, e no tende, e no papia, e no hasi nada. Su pensamentonan a peresé, Bijbel ta bisa, no tin rekuerdo mas, asta su nòmber, Bijbel, Salomon ta bisa, nos ta lubidá, ta bèrdat. Pasobra despues ke hende muri, despues un par di ratu, bo no sa mes ke hende ta tei o laga e tei. Ta ratu ratu ku ta bini na bo mente, ah, tal hende. Ay, pero el a muri, el a muri bai. Dus, e punto ta ku Dios tin niks aan di e hende, ku e hende tampoko no tin nada na momento di ta morto. Ta ora ta na bida e ko ta sinta, pasobra ora ta na bida bo por ta un testimonio. Samuel, Sí. Ya, ora bo ta na bida e tin su efecto, right? Anto, asina ta bisa hopi be tambe, lo nos bisa ora un hende ta na bida, ora bo tin un balor e, pasobra ora e muri, bo no por hasi nada mas p'e, right? Wat wil je, Sammy? Poco poco. Sí. Asina, lo. Ke men di biniendo bek, dus santu ta un hende na bida. Ok, anto, manera ta bisa aki nan, mientras mas bo acerca Hesus, ora bo Dios, den su perfeccion, den su gloria, nos cu no a yega na ainda, bo ta defectoso, no? Bo ta, bo ta sinti bo mes imperfecto, right? Manera Moises, Dios mester a tap'é den e baranca pa e por a mira net un punta ora cu Dios pasa den su gloria. Mir'é? Nos no por mir'é anto pretendé cu eh, nos ta cla. Anto ki ta pasa? E pida ki ta hopi importante. Anto ta bisa esaki ta evidencia cu e delusionnan, delusions, di Satanas a perde su poder. Ok, kico e delusion of delusionnan di Satanas ta cu ta perde su poder? Hm? Kiko lo manda kere e ta? Ke ta hold, ke ta tene nos den dje? Ku na momento ku nos yega n'e level aki, e, e ta kibra e, e kadenanan ei. E ta perde su poder. Ki ta nifiká promé? Ki ta nifiká desolushonnan? Delusion, mi sa ki ta. Ya, e ta manera un engaño, eh, un. Sí, delusion, delusion. Sí, e ta manera un, un kos ke ta tene bo den dje. Ya, engaño, un kos, un kos no real, algo asina. E keda halsa su mes riba Dios mes. Abli? E keda halsa su mes riba Dios. Sí, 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 ta sigur. Pero e tin un kos, pasobra loke e ta laga bo. Ma ora ku bo mira bo kondishon, komo hende, eh, bo ta mira bo kondishon, ta un oportunidat ku Dios por haña akseso na nos kurason. Wak, si, manera Hesus a bisa, e malunan tin mester di dòkter. Hende bon no. Bo manera, wak, si bo no ta malu, bo no ta bai bishita dòkter. Right? Mi no a mira nunca un hende bon bai dòkter. Ki bo ta hasi dòkter? Of, bo mester ta malu pa bo bai dòkter. Of bo ta gaña malu. Oye, pa bo, pa bo meldu ziek, pa bo keda kas. Pero ta do manera so. Normal bon bon bo no ta bai. Right? Niun hende bon mi mira bai dòkter, pasobra ki bo ta hasi dòkter? Anto, esei ta e point ku enemigu no ke pa bo mira bo kondishon. Right? E ke pa bo pensa ku bo ta bon, pasobra bo ta pensa bo ta bon, anto e ora bo mester e Cristo no, ku ta e dòkter di nos alma. Bo bo mester e dje. Bo ta bon manera bo ta, tòg? Anto e ora bo no mester Jesus, anto e ora souiso bo bo por salba sin Jesus. Damos lesa un ratu Lucas 18. Lucas 18, e versículo, versículo 9, versículo 9, te ku, vamos a ver si te 13, si un di boso tin, Lucas 18, 9 te ku 13. I tambe el a konta e parabola, parabola, aki na sier, parabola na aki na sierto hendenan ku tabata konfia den nan mes ku nan tabata hustu i tabata wak otronan ku menopresio. Dios, dos hòmber a bai den tèmpel pa hasi orashon, esun tabata un fariseo i e otro un publikano. E fariseo a lanta para i tabata hasi orashon asin'aki den su mes, Dios, mi ta gradesí bo ku mi no ta manera e otro hendenan, ladron, inhustu, adultero, ni tampoko manera e publikano aki. Mi ta yuna dos biaha pa siman, mi ta duna e di dies parti di tur mi entrada. Ma e publikano pará na e distansia no ker a hisa su ni su wowo na shelu, ma tabata bati riba su pechu bisando, Dios, tene miserikòrdia di mi pekador. Mi ta bisa boso, e hòmber aki, kontrario di e otro, a bai su kas hustifiká, pasobra ken su ken ku halsa su mes lo wòrdu humiyá, ma esun ku humiyá su mes lo wòrdu halsá. Amèn. Danki pa lesa. Nos a mir'é, no? Duidelijk, duidelijk den e versíkulo aki kon Hesus ta bisa dos hòmber a bin. Esun a bisa, Yenko, hè, mi ta duna diesmo, mi ta yuna, mi ta kiko, mi ta. Ke men a tuna ami, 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 ami ta kiko, ami ta tòrò, mi ta bolbe. Ke men di, el a sinti su mes te aya. Anto pa kolmo e ta bisa, ey, e otro ki bandanan, mi ta manej'é, hòmber ladron, kiko, kiko. Ke men el a sinti su mes riba, riba e otro. Ah, e ta wak esun bo sa kon djabou, un tiki skuin asini. E men di, ah, ami ta mas santu ku bo. Right? Pero ora bo yega den presensia di Dios, ku ken bo ke kompará bo mes? Bo por kompará bo mes ku niun hende, ke men ta abo ku Dios. Bèrdat. Juist, no tin nada ku ta sinti, p'esei e hòmber, e otro, e publikano no a hisa su kara na laria. El a baka be abou, bati riba su pechu i di, eh, kere kon a bisa atrobe? E di wak. Tene misericordia. Tene misericordia, juist, di mi, pecadó. Ok? Dus e, e, el a baka bes, el a humillá, el a sinti ku ei, mi n'ta nada. Anto e riba dje, anto wak Hesus a sera bisando, Tome e publikano ku a bisa ku e no ta nada ei, el a bai su kas hustifiká. Anto e otro ku a pensa ku ta bon bon ei, si no, bai su ka hustifiká, pasobra e tin su propio hustisia no. Right, bo ta bon, ok, bo ta bono, bo mester e dòkter. Ah, anto e otro si a realisá ku e tin mester e dòkter pasobra e ta malu. Anto e ora den dje si Dios awor por a pone su hustisia pasobra el a rekonosé no. E di, Mi mester dje dòkter aki. Mi ta malu, Señor bin kura mi. Anto e ora Hesus a dun'é su hustisia, el a bai su kas hustifiká, no pasobra e ta hustu, no pasobra el a alkans'é, Pero el a bai su kas hustifiká, pues awor el a haña e hustisia di Kristu riba dje. Bo wak e verschil? Bo a mir'é si? Esaki ta evidensia bo. Bo a mir'é? Ku e delushonnan di Satanas a pèrdè su poder riba e publikano aki. Riba e otro, anke ta yuna, anke ta strugonan ke ta hasi, e e e e Satanas tin un poder tòg riba dje. Pa komprendé pasobra e ta mira su kondishon, e tin un kaminda ku el a bira siegu. Anto mihó, mihó chikito tin ki humilde. Dios ta salba nos ku su hustisia ku mi yega di ta pechu altu. Right? Dus esei Dios ta mustrando klaramente ku su hustisia mester keda kòver nos konstantemente. Right? Ok, bueno, kiko mas? Dus e influensia dje enemigu ta pèrdè su poder. E spiritu di Dios ta despertando nos, mustrando nos nos kondishon. Wak, den e kòki, den e bida kristian, den e trayektoria kristian, nos tin ku keda kòrda unda nos ta ta. Fo'i unda Dios a saka nos. Anto, bo ta mira bo próhimo e ora ei den e mesun setting ku tin be hende, bo ta papia ku hende, hende no ke tende, right? Bo ta papia ku hende, invitá nan pa bini estudio di Beibel, nan ta bisa bo no, nan ta bisa bo no tin koe hasi. Anyway, e hende no ta komprondiendo e kos ainda. Enton nos e ora ei mester keda kòrda unda nos tabata ta, Unda e hende ku nos ta invitá ei tambe ta, e mester di nos orashon, pasobra e no por mira su kondishon. Dios tin ku dun'é un huente di wowo pa e por mira, pues e e, mi ta malu, right? Mi ta tur shushi na lodo aki, mi tin mester di un hende pa laba mi, limpia mi, i ta Hesus e hende i ta. Ke men e nos tin ku sigui resa, eh? Sigui resa pa e hende. Satanas tin un velo tapá, kennan ki no ta mira nan kondishon. Ok, ki mas e ta sigui bisa? Select Sanctified Life, den e buki aki, e ta bisa miéntras mas nos ta kontemplá e karakter di Hesus, karakter perfekto di Hesus, i mas nos nos ta eksperensiá Su poder salbador. Ma nos lo realisá nos propio debilidat i imperfekshon i mas severamente nos lo wak riba dje komo nos forsa i nos Redentor. Mir'é? Tremendo! Right? Eksperensia, eksperensiá su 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 poder salbador. P'esei mi a bisa e serie aki ta hopi importante, right? Den nos, vooral nos ta start up ku Hesus aki, Apsita Hesus pa medio di fe, dal e stap di boutismo, right? Bo tin ku keda kòrda ta un trapi e kòki ta, right? Ma kuminsá Hesus ta krese, mi tin ku keda krese, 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 right? Konstantemente, right? Nos tur hende den e proseso aki. Bo drenta, bo tin ku komprendé manera ora bo drenta basisschool, Ta tiene den zesde klas. Abo ta bo pa kaba yega den eerste aki. Ok, ainda bo no konosé tur e jefrou ke manenan su nòmber. Ah, ta siña, bo ta siña nan, bo tin ku siña bo bo koleganan di klas su nòmber. Despues bo ta bira bon ku tur hende. Ok, e men di ta tiki tiki, eh. Tiki tiki, despues bo tambe ta bai over tweede klas. Dan ba keda sinta, bolbe tweede di nobo, kue derde. Ta yega un dia bo tambe ta yega zesde klas. Bo tin hasi bo best si. Right, bo tin ku siña si. Right, pero bo ta yega zesde bo tambe. Bo no kaba ainda, pasobra awor bo tin un bai otro skol pa bo sigui. Right, ta djis e base skol base. Awor bo ta bai un next level. Ok, atrobe bo ta yega den eerste klas atrobe. Tin hende den vierde kaba. Right? Ke ben di asina e ta e eksperensia aki, eh, den e bida kristian. Awo, kiko mas e ta sigui bisa nos? Mas serka nos yega serka Hesus, wak ku ta pone, mas klaramente nos lo discerní e puresa di su karakter, i asina tambe mas klaramente nos lo mira e pekaminosidat ekstremo di piká, i ménos nos lo tin gana di eksaltá nos mes. Lo tin e búskeda kontinuo di e alma pa ku Dios, un deseo ferviente kontinuo, un habrimentu di e kurason den konfeshon di piká i humiashon di e kurason dilanti di Dios. Den kada avanse di nos pasonan den e eksperensia kristian, nos arepentimentu lo bai ta mas profundo. Sí, dikon? Pasobra mi a mira mi kondishon, mi a mira e e e e pekominosidat, loke piká a hasi den mi, kon perfekto Dios ta, kon ami ta, kon leu Dios ta fo'i mi, den un sentido di ora bo wak bo bida pa ku su bida, bo ta bisa no, mas di Hesus mi mester, mas, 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 mas. No ta sufisiente te ora ku mi alkans'é. Oke, Laga nos kohe un mas. Esun ku eksperensiá e santifikashon di e Beibel lo manifestá un kiko? Un spiritu di humildat. Mir'é, bo no ta reis, bo no ta sinti bo masha ko, no. Ta juist bo ta un spiritu di humildat. Manera Moises, nan lo tin un bista di e gran majestat i santidat, i nan lo mira nan mes indignidat den kontraste ku e puresa i perfekshon eksaltá di Esun Infinito. Right? Tremendo ke men no tin halsamentu den e koki. Keda te bou. Ken ke lesa esaki? Ki mas ken ke lesa? Sanctified. Esnan Esnan ku realmente ta buska e karakter kristian perfekto nunka lo karga e pensamentu ku nan ta sin piká. Juist. Ke men ni no ku bo ta yená ku piká, no. Pero ni maske bo no ta hasiendo, ke men bo a laga hopi ku atras, robes ku bo tabata hasi, kustumbernan malu, karakter a transformá, kiko ki bo no ta hasi e pikánan ei mas, pero tòg Bo no ta karga den bo mente ku ey, ami ta kla, mi ta limpi limpi mi ta, mi no ta peka mas. Ah, ora bo hisa bo pechu, bo sa kon duru bo ta bai kai. So nèt e dia bo bisa bo no ta peka mas, dam! Diabel ta bisa bo, ansi, ki bo di, bo no ta peka mas? Si manda un kor riba bo, no, manda un flecha, bo ta wak si bo ta fange si òf no. Ah, bo, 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 bo skapa un flecha, ta bole manda un mas, mas pio ku esun promé. Pa wak si en bèrdat e kos ku bo ta pretendé di ta ei, di bèrdat bo ta habi. P'esei mes nos no tin ku reta e, e, e forsanan aki. Nos tin ku keda gewoon humildemente manera un karné, un lamchi den e kaminda di Hesus aki. Ruman Right? Steven, Sí. m'a tuma nota ku mi no sa, no por ta ta mi so, mi no sa. Bo ta, ami ta bisa, mi ta bisa bo, mi ta bisa mi ta pe, mi ta peka mas pa pensamentu. Awor eigenlijk ta normal, bo ta pens, bo ta peka mas pa pensamentu òf Ah, ke men di nos bisa ku hasi e ko mes mes, físikamente. Juist, ke men di um, uh, tin kos bo ta mira, bo ta mira bisa un palabra paden, no? Ke den Sí. bo mente kos ta bin, e ta un, e ta un piká e ta. Bo ta pe, bo ta peka na pensamentu. Sí, sí, e ta un piká. Pasobra bo pens'é, bo a pens'é, pero bo no papi'é, pero bo a pens'é sí. Juist, bo a pens'é sí, ta pensamentu ta bira akshon. Right? Si no reme, Dios un para den, manera ta bisa Dios para den. Ke, ke kon no, e ta bira un akshon, pasobra e ta den bo mente no. Right? Pero Dios, kora bon, Dios sí ta lesa e pensamentunan, eh. Hende ya, bo ta mir'é, bo ta mira mi ta trese un kuminda pa bo, di sa, oh, Steven, mi te amo, mi a trese kuminda. Pero den mi mente mi tin abo, hende ki ta kansa hende si hombre. Lastu be mi trese kuminda p'e. Pero mi ta bin ku un kara di smile si, pero den mi mente mi di, mi ki ta kansa mi. Pero Dios si ta mira, eh. Pero Den bo Steven, pensa. esei tambe ta piká, toch? Asina bo Sí, ta pensa piká. algo, toch? Pensamentu ta piká. P'esei bo ta bisa bo ta peka pa pensamentu, palabra i obra. Sí, sí. Abo tin un parti ki nan si ta hopi importante. Um, nee, wak kon mi por splik'é. Um, wak, tin pensamentunan, of laat mi pone asinki. Tin pensamentu ta bin na bo mente, right? Pasobra nos tin, nos tin un naturalesa malu, eh? Nos naturalesa ta malu, anto tin kosnan den nos. Pero, wak, e piká e no ta manera, um, pasobra bo tin e, e pensamentu òf e siñansa ku ta bisa nos ta peka tur dia, keda peka bai tur dia, kada sekònde, sea bo ke òf bo no ke bo a peka, e esei no ta un siñansa korekto. Pasobra dikon? Piká, bèrdat e ta kuminsá na e mente, pero e piká mester haña, nos mester duna e tugan. Ke men di e pensamentu, si bo duna e tugan, bo stablesé, anto e ora e ta bai para bira piká. Right? Pero promé ke esei e no ta piká. Mi ta kohe un ehèmpel. Mi a bisa komo hende hòmber, mi ta wak ku muchu el a pasa nèchi muchu. Bo manera bo ya nechi ya ki mi tin ku hasi m'a wak m'a wak so e wowo t'ei e wowo ta funshoná den mi kabes anto e e wowo ta bisa bo ku e ta nechi ya anto el a pasa pa kolmo el a pasa mi dilanti ok e ta bunita so what pero awo si mi mente bai mas ver awo bo manera si mi mente bai mene e e Mare mi poñ'é. E e anto pasá mi kuminsá karisiá e koi. Anto e ora ei mi ta dun'é tugan, e ora ei ta e ora ei ta bai kambia bira piká. Bo sa komprendé? E ora el a kambia bira piká, pasobra awor m'a karisi'é, awor m'a dun'é tugan, awor m'a ne sí, dus m'a karisi'é, m'a bisa, oh bèrdat no, e muchu meki, e bèrdat. En be wak Mi ta hasi haña su number di telefon. E wak ku mi ta hasi. Amo ne, es i nanan awor la kuminsá bira e otro ko. Pero Dunele tantu, forma. sí, tanten ku mi a mir'é djis pasa bai, e ta bunita, mi por ninga, mi wowo ta funshoná, e no ta piká. Right? Mesun ko ba ba mira un sèn a kai abou shen euro, bo dici, e e shen euro mi ta blo pa shiki, shen euro ta yuda si. Pero mi a bisa no, el a kai for di e señora, la mi kue dun'é bèk. Mi dus bo no a peka. Ones, e ta Pero pasa den Steven, ora, den ora ku momente. nan por peka, na, bo por peka tambe manera tin hende homber por bira bisa bo asina aki, um, Dios bendiciona bo, cuida curpa. Ke men di, eh, pero el a pensa prome caba un cos prome ke el a bisa bo e pidi, toch? Por pasa, por pasa. Pero e, e, p'esei mi bisa, e pensamentu gewoon wak, nos naturalesa ta malo. Bon bo yuda tin ora ku pensamentu straño sin bo ke ta pasa den bo mente. Right? Bon, bon por yuda. Esei ta un pida ku ta, laat nos bisa, fuera di bo boluntat, eh. Bin e ta bin gewoon. Anto esei no ta un piká ke men ku nos a kometé. Esei ta e naturalesa pekaminoso ku nos tin. Ta, ta, ta hasi esei, hoor manera, ta hasi outomatis. Pero piká ta ora ku ami skohe pa e pa esei bira un realidat pa mi òf un kos ku mi ta kome riba dje. Sí, e ora ei nos ta dun'é e lus e anto e por bira akshon, eh. Pasobra pa hende ora mi tuma e WhatsApp di e mucha muhé, un hende para wak i ta bisa, ah, pero Steven ta kasá. Pasobra el a mira mi den akshon, eh. El a tuma e WhatsApp, ya, el a mira mi wowonan ta wak i bien deseo. Esei ta loke hende por mira. Pero Promé ku el a yega einan, Dios a mira ku e kos den mi mente kaba ta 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 el hende wak ku mi ta aserk'é na mi. Bo kon manera? Dus einanan ya Dios a mira ku Hesus a bisa, ken ku e ta bisa boso a tende no kometé adulterio, pero ken ku deseá un muhé den su kurason, por bisa otro bes, un ku deseá ya a peka kaba. Lei mi lesa e letterlijk mi ta bisa den Mateo diesnuebe, dje mi ta na Lukas, Mateo diesnuebe, si, Mateo diesnuebe, diesnuebe, diesnuebe ta? Mateo sinku. Mateo sinku, Mateo diesnuebe. Ok, Mateo 5, 27. Ta bisa, eh, boso a tende ku a wòrdu bisá, no komete adulterio, ma ami ta bisa boso, ken ku wak un muhé pa dese'é, ya kaba lo komete adulterio kuné den su kurason. O kuné, pues ya e mucha muhé no sa, ok, òf viseversa, e hòmber no sa. Kiko abo tin den bo mente? Pero Dios si ta mira ku bo a komete adulterio kaba Den bo mente ta accion so e no a bira, right? Pero bo por a reme, bo por a bisa ya, no, e ta di mi, ta hende casá tam. Ya, jammer, pero ok, ya. Oh, meneer, dus teinan e ta ok, right? Mesun cos, bo ta mira un, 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 bo ta bisa, e, e, homo, wak un galiña dushi den, ora bo pasa den, den, koe me koe trobe, den, den shopping mall of riba mark bo ta mira nan ta draai e koi den su saus ku su konan bo ta bisa oh koi ta hole dushi amo pero ta te na dushi el a keda ke ta hole ke ta mustra pero bo no a kome bo ta bisa no Dios un ke pa nos kome porko por ta e olor ta dushi dje spereps pero bo no ta kome sabe ke me kome e ta bira un otro kos nos duna tugan. Mi spera ku e pide ei ta komprondibel. Sí. Sí, sí. Anke sin piká, anke ku bo no a peka, bo no ta claim di ta sin piká, pasobra bo ta keda konfia ku ei ta Dios tin mi, ku mi no a peka. Ta Dios tin mi ku mi a sali for dje e kòki sin kai den tentashon. Ta Dios. ku ta obra den mi. Danki na Hesus. So si ta pa nos, nos ta kai den dje trankil, nos gusta tambe. Ta ora ku ta hasi doló, e ora iso nos un ke. Right? Mesun ku ke hende ta tira traku, si e kò bai bon, el a keda ke sena, el a disfrutá, lo ta bon. Na momento polis gar'é, e e. Bo wele? Si ta ke pa nan a gar'é, pero e esensia ta ke. Ok, wak ta bisa, atenshon, mas grandi e distansia ta entre nan i nan Salbador, mas hustu ta parse den nan propio bista. Ke men? Si nos wak mas serka bo hala si Hesus, mas bo ta mira bo kondishon. Pero mas leu bo ta fo'i Dios, mas bo ta mira bo mes bon. Pasobra bo, ya, bo ta mira bo mes bon. Ta p'esei ta bisa ku e delusion di Satanas a pèrdè su poder ora bo realisá bo kondishon. Pasobra dor ku bo ta leu fo'i Dios, bo no ta realisá bo kondishon. Bo ta kere bo ta bon. Right? So bo mira e lus ainda. Right? También kola, nos bisa bo ta sinti bo mes den den suku, nan ta bisa anochi tu pushi ta preto. No ta verdad? Anochi tur pushi ta preto. Esther, bo por cera bo mic? Mi no por cera mi mic pasobra a mama manda un bericht pa Clary ku mi tin ku keda bringa bringa kuné pasobra tin ora mi no por bia mes. Sí, sí. No, pero no ta di, eh, ta di um, hermana Esther, ta di Esmeralda tabatin e sonido. Sí. Pero nos ta bay rond ta. Ke men di, sí, mi ta bisa hoy. Eh, ok, pa ke ta bisa? Ningun hende ku ta deklará nan mes santu realmente ta santu. Esun ku ta registrá den e bukinan di shelu komo santu no ta na altura di esei, i nan ta esnan último pa gaba di nan propio bondat. Nos a mir'é? Tremendo! Bo no ta gaba ku bo ta santu, mi ta kla, mi ta bai ta bisa, bo no ta ni altura dje esei. Daniel su su voorbeeld, el a bisa, Señor, nos a peka, pero pa shelu e tabata santu. Aki, dus esaki ta hiba nos avenochi na komprondé ku santidat ta manera Hesus ta. Nunka pensa bon di bo mes, aunke pa shelu bo ta santu, perfekto, hustu i bon. Esaki ta mi yu stimá, shelu mester a deklará ku esaki ta mi yu stimá den kende mi tin goso. Hopi tremendo Shelu tin ku deklará e berdadero santu ta manera Hesus ta, i no ta abri su boka pa defendé su mes, e ta manera un lamchi ku ta wòrdu hibá, Isaías 53 ta bisa, pa matadero. Ok, esaki nos a touch kuné kaba. Dus, nos mester wak, ok, otro konan nos por deal kuné den un, wak, si, si. Aki nan no. Yes, yes, yes. Ok, tremendo. Ke awe nochi tin pregunta riba e lokual ku nos a trata, observashon pa ku e temátika aki. Hmm? Tabata bon spliká, Steven. Ok, ok. El a yega, el a yega bon. Tremendo. Ok. Bueno. Asina ta ku Dios benshoná kada un di boso. Um, spero ku esaki tambe ta un blòki mas ku nos ta yuda pa uh, traha nos kas pa shelu. Sabiendo ku hey, nos ta subiendo riba e, segun nos ta subi di e kaminata ku Kristu, nos tin ke rekòrda e tur e kosnan ku nos a trata aki, foral e tema aki. Right? Ok, nos ta bai den palabra di orashon. Nos ta bai resa. Tata Santu, awe nochi, Señor, nos ta gradeci Bo p'e tema aki. Un tema, Señor, cu ta mustra nos, Tata, cu nos tin cu keda humilde, berdad, den e proceso di santificacion, nunca pensando mas haltu di nos mes for di loke nos ta. Nos ta locual cu abo ta haci den nos, manera Bo bisa tantu pa kier como pa haci, segun Bo boluntad tabata obra den nos. Ta bo bondat den nos, bo hustisia kumpliendo nos, no esun di nos mes. P'esei yuda nos keda kòrda en bèrdat, Tata, ku nos tin mester di Hesus tur dia di nobo den nos kaminata pa ku bo, Señor. Danki, Tata. Bendishoná kada ruman kinan nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen i amen. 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 Yes. Yes, yes, yes. Ruman Steven, hopi danki. Pasa un bon nochi tambe, bon? Igualmente, igualmente. Pasa bon anochi, Feliz bendishon. anochi, Bon Steven. nochi. Rumannan, pasa bon nochi. Yes, feliz anochi. Steven, den bo PowerPoint na e actitudnan bo tin un par di bo tin tikfout, bo tin akikitud, un cos asina. Ah, laat me double check. Corrigir. Sí, cuál salida? No, mas dilanti, mas dilanti. Kita e koko bula aki. Sí, dal mandar tik pai pasa riba dje. Ja, aki no, actitud. Sí, ak, E te kita e i tras di e k. sí. A tur di nan di paredes pa bo pa bo sa Sí. pa bo corrigir. Sí, sí, ta ma copy nan, verdad. Ja, Sí. okay. Pero sali que me un fout. Yes. Y tele direct aquí safe. Sí, danki, danki. Oh, nan di águila nan. Bo tambe, danki p'e les. Sí. Oh, bendishon. Well, Sa bo, pa mi. Bo. Sí, danki, danki. Danki. Cambia cambia aki. Ok. Bien. Tur tin e, tur tin, tur a wordo besmet ku e mesun i. Ok, ja. Yes, cambia tur. Ja. Bueno, te kira.